En medio de las tierras de labor, una cruz. Es el lugar donde murió Sancho II. Desde tiempos remotos, los caminantes que pasan por aquí rezan junto a la cruz y depositan una piedra en su base, en memoria del monarca difunto que en vano pretendió apoderarse de esta ciudad. Veremos pasar sucesivamente ante nosotros el arco de Doña Urraca, la barbacana y el portillo de la traición, jalones del romancero, guardadores de gestas pasadas. Este castillo, que de un cabo cerca a la ciudad, dio valor a la frase de que Zamora no se ganó en una hora, y sus muros oyeron el reto que contra la ciudad lanzó don Diego Ordúñez de Lara. Por el portillo de la traición, hoy tapiado, penetró en Zamora, perseguido de cerca por el Cid, Bellido Dolfos, el asesino de Sancho II. Monumentos románicos, piedras doradas por los siglos, esplendores del arte leonés que cristalizó en Zamora, en esta iglesia de la Horta, de piedra, esbelta y fuerte. Santiago del Burgo, promesas de nuevas soluciones constructivas. Y la Magdalena, soberbio ejemplar de un arte de transición, delicado y gentil, muestra de arte robusto y exquisito. Civil que hay en España, muy interesante y de historia desconocida. Debe su nombre a unos colgantes de piedra que representan a los momos o carátulas del antiguo teatro griego. Viriato, solo encontramos esta estatua en Zamora, pastor de Lusitania y terror de las invencibles legiones de Roma. Calles llenas de historia y de tiempo, silenciosas, desiertas, recuerdan otras edades y son el carácter de esta vieja ciudad del romancero. Aprisionaron el tiempo y en ellas el ayer y el hoy se confunden, teniendo todos el mismo valor. He aquí la catedral zamorana, la perla del 12, joya románica en que el arte de Bizancio dejó huellas imborrables. Severa y sencilla, de elegancia grandiosa. Sus magníficos detalles ornamentales recuerdan el lejano oriente y pregonan el arte singular de su autor. El cimborrio de este templo, igual y menor que el de Santa Sofía de Constantinopla, es una maravilla del arte románico bizantino. La media naranja y los curulines que la flanquean llevan la imaginación lejos de Castilla, pues más parece cúpula de alguna mezquita que cimborrio de un templo cristiano. A nuestros pies Zamora, la bien cercada, como la llama el romancero, frontera en tiempo del reino de León y Morería, que se tiende sobre una colina rocosa en medio de tierras de labrantío, escuchando la canción de su río Duero, viril y recia como los versos de su epopeya. En el cielo del atardecer se recorta gallarda esta silueta de la catedral, que es como la proa de la vieja ciudad de Zamora. Zamora también tiene su tradicional Semana Santa. Como nota típica, vemos la reverencia que hacen los pasos frente a las tres cruces. Este paso de Nazareno es obra de Benlliure. La Pueblica, aldea situada en la confluencia de la Liste y del Esla, hoy desaparecida bajo las aguas. Su vida era mísera y penosa.
sus habitaciones antihigiénicas y raquíticas, su existencia primitiva y quieta, lejos del progreso y de la civilización. Costumbres de estas gentes de Aliste son plácidas, de égloga e insensibles a la marcha del tiempo. Transcurren hoy lo mismo que si no se conocieran la electricidad y el autogiro. Uno de los nuevos puentes, el de Manzanal del Barco, situado a 20 kilómetros de la presa. Sus pilares centrales tienen 70 metros de altura. Este gran puente tiene cerca de un kilómetro de largo y sus fantásticas dimensiones pueden apreciarse comparándolo con el puente antiguo, que parece un pigmeo apenas visible, sepultado a una profundidad de 50 metros.